Con este descubrimiento, Atapuerca ha vuelto a romper el paradigma sobre la primera ocupación humana en Europa y sobre el estudio de la evolución humana. Una vez más, la cronología de esas primeras ocupaciones se ha atrasado hasta prácticamente 1.200.000, 1.300.000. Hemos identificado una nueva especie, una especie distinta que hasta ahora no existía en Europa, y además todo esto dentro de un contexto paleoecológico y arqueológico que nos permite conocer dónde vivían y cómo vivían estos primeros homínidos.